Okay, assalamualaikum kaniyu katan manga taymanghud ku. Yari awn biya' ma-story-story, misan aku biya' mahaupu-haupu. Ini maningud-singud kita ha manga tau biya' manga nakaabut, okay, tagnaan ta na. Bismillah. Assalamualaikum. Manga taymanghud ku ha agama sin Islam, sangi'-ngi' in taymanghud ta, taptap pangkaruwa da. Sahina'-hina' sin taymanghud ta, taptap pamili ta. Sangi'-ngi' sin taymanghud ta, taptap angkarahim da. Hambuuk ta in tiyan piyagluunan, ayaw ta daran kitaun in kangian sin taymanghud ta. Sampay kalupahan ta in karayawan niya. Magtaymanghud, taptap magtaymanghud. Dayn ha pag-anak sadja nagbidda'. In sukud sin kabuhi', awn in masannang, awn in masigpit, ayaw kita magbantug ha baran ta. Bang kita labi marayaw dayn ha taymanghud ta, awn hambuuk adlaw, magbalik ta kātu'. Ayaw kita mag-abbu, bang awn taymanghud ta mangi' in sukud, awn hambuuk adlaw, amura in makatabang kātu'. Ayaw makalandu' magkira alta' ha taymanghud. In alta' di' da kumakkal salama-lama niya. Awn ka in alta' makatabang kātu', bang kita putusun sin kakana' puti'. Di' sa sangi'-ngi' sin taymanghud, di' da magituk umulin sin mayat ta bang kita matay. Misan ha pangatud ta, in siya hina' ha pangatud ta, mangi', ayaw kita mabunsi ha taymanghud. Taptap magtaymanghud salama-lama niya. Magbarka in rijiki' dayn ha taymanghud, makuyag in Allah Subhanahu wa Ta'ala, mag-atud in magtaymanghud naglalasa. Mura-murahan, kaingatan ta, hisiyu kita, kita na in hamba hina ha pangatud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan, in pangatayan ta, hipu' sin kabunsihan, palunukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maabut pa taymanghud ta, maabut pa tau dugaing. Amin ya rabbal alamin. Magsukul kaniyu katan.